Dia zero artinya minum jodoh nih. Maksud tu aset teriboto. Sana mah bodoh ibana. Lah saya lolos 2020. Sono. Di boto artinya marsira. Beta boy, ulah nomor toker dong. Bercerai dong. Ado laguna. Badau-dau. Oh. Di boto nampaknya meliputi sudah hal. Fisik, pikiran. Ya. Bah, jala melamar sirang jorma dang tertuntas. Nang boy dah. Tapi gaheli ho marsirang nang narako. Satu Itu tuh kamu dua. Hafi na mo si sunahnya nomor sirang di mana mana rakon na di sirak. Jangan sih deh. Nah, citan. Ilu mahiyang, daging marniang. Kalian mohop. Mbak diare mah turuari. Dati ko turuari biau, kita sana. Gak bisa saru mau lagu ni si Robert itu. Robert Marbun. Meriang ini mana saya? Saya kira na itabik sih. Sudah lagi diare. Diare tuh. Meriang itabik sih baut. Itabik sih baut. Jangan mesti pikir 10.000 au. Ya berbeda itu sih. Kau udah bulu babi, baca diam mbak. Memang jadi lagu ni si Robert gak bisa rarat. Tapi sirang ate. Gak rarat. Mari di tadi lagu Robert Marbun ate. Lagu Robert Marbun. Dung bersirang judulnya. Yang peduli banget. Peduli banget. Tante orang pikir sih lewat, menoni waktu itu. Yang peduli banget resmi. Resmi nak.
tong merligoto Alayang goro hamito Nungadao besiana Alayang goro hamito Nungadao besiana Dampak kita marsirang. Merkurus tate. Ya, merun. King. Kalau bahasa di kita kami di tadi merun. So nedok mina Meron. Iya. So nedok mina kid dampak ina marsirangon. Habe gimana? Marun dulu man. Mula meron dang kepes, dang Au kepes marsirang o tabel. dang kisut kan, ah meron. Oke. Di masa tadi betul marsirang. Ah, meron.